Good morning jotono no, teisa haino hai lamsogo tini nani tei kisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ang kono hanai di yango. Nuho. Ayang phaijak, o jaga o phaijak do, muya phaina bagwi. Wathwi muya phaina hinwi kisa phaimani da, godok chana hinwi, wathwi muya godok bwdong bo masa ebo lokha hinkhe. Abo se muya kwrwi hinwi sao do, ma thasing phai thang phaikha hinkhe. Ano kisa kwlang di hinwi sawi, bo ano kongsa kwlang thang, kongsa beng je, endo hotang khe kongsa se mane mane hinwi phaimani. Hwnkhe norokno phunukgano muya rok tong chini oro walungo, walung narwkjago chini nok gana o. Naisigrana ko ang bo do, hwnkhe norokno phunukgano ta. Muya le kwrwi wngya tongo iko, oro bo kokni asai tongo do iko. Hwnkhe iko oro bo pepela tei pepela tei wngwi tabuk se phaisajak bwlai hwnkhe iko oro rok hwnkhe phaijak hwnkhe. Ayang bisingo tong ta, bo yang phatani simi phai talang kha ta. Iko kwbangma se tong muya. Kwrwi hin sai tong tei rwbo. Bo yang bising hasa habai kina bising se nai talang hwnkhe ba. Tongo bwle. Iko yang rogo tongo. Abo wathwi agi borwi pai thangmani tei sa achai kha ta. Gotok chana ba aswk nangya. Kokni khainango tei alada sapla bo khe chanai bwla. Tei kongsa bara tei phai talangnai hai phano tongkha hwnkhe abo swkang chanai kha. Muya godok hwnkhe belai no thokjago ang khai. Tamo jesa godok phano thokjago hwnkhe hai phano muya godok teibo thokjago ta. Yang bisingo habwi gana. Chikon tei tongsa phai sinai. Iko nung nuk. Iko. Kokni wngkha. Beng sana bangwi manjak kini. Iko. Koknwi phai talang kha hwnwi kongtham kha. Hwnkhe nogo tong kangra rok hwnkhe tei muitu bubar rok kisa mano nai nini. Muitu bubar rok akhani chanai tei alu kangra khai. Thambu si bai tongwi iko talka wana hani bothrai bo gwnang. Chai tongra thu. Hwnkhe dolo iko ani mui gotok khaina hinwi. Boksa ribai khe jotono bo gotok khaisinai muya tongo. Alu kangro iko muitu bubar je rina muchungmani mai rikha do tini hwnkhe gotok obo hai khe chakha ang to belai no thokjago hwnkhe iko tini hwnkhe. Obo yango hwnkhe berma rukjak, berma tang rugwi mang riba berma muya ko hwnkhe munkha hwnkhe rinai jak kurukha hwnkhe. Iko tini ni gotok to belai no thoksinai. Ahadi. Muitu bubar gwnang hwnkhe motom motom mui phansulugo ta hwnkhe tei se banta bo tongo hwnkhe to teibo marwng sinai tini ni gotok. Hwnkhe iko ani mui gotok songmani to bwtwi bo karanani tongkha hwnkhe karina khe kari simi hai phano ang banta srijak o jaga o banta ri rikha. Ui, ma gadang gadang. Banta riwi banta mujika hwnkhe kari risinai de. Hwnkhe tabuk hwnkhe tei kaisa khaina nai tongo twi kayang karai bwsajak karai ekdom sitra no hanai gede bo karai kwtal no hai phano karai pot sitra jatta. Gotok khaio hwnkhe to gotok ni logi mungsa se tongna nang gede bana hwnkhe mui aswk pot pot songjak ya diba hwnkhe kunu bazar o khailiya tabuk hwnkhe iko thukuran tei yok risinai obo hai khe chakha hwnkhe ang ha thukuran thokjago horo hwnkhe to phantok bai mui songjakha tabuk tei kaisa hwnkhe yok risinai tei. Norok obo hai khe chakhe thokjak sabai di, ang khe obo khe chakhe thokjak da thukuran no do. Chanai to ang saimsi hwnkhe ba, thukuran yogo hwnkhe iko aswkno ridi khe ta. Hwnkhe dolok tabuk hwnkhe ang thang tongo do. Ang nokno mami songphuru side hwnkhe hajao thango hwnwi hwnkhe ekdom ler suka tak yang bele songkla jor khimse ma thangano. Gari ma yang na kiri tongmani ko haile nokni ongkhorkha hwnkhe bazaro no eko gari mani rikha do hwnkhe tabuk to tei wanaliya ang khe kisa swkang ongkhormani gari mani ya hinwi hwnkhe tabuk kisa swkang sogwi sinai buini side o gari mani kha bwla. Tabuk hwnkhe sokphaikha do eko jaga o hwnkhe borok rok kebo nukya kho ang kisa swkang sokphaikha bwla time ni sai himwi phaina nangano hinwi kisa dakti ongkhormani ta dophra kaphra kai. Hwnkhe eko thang tongo tabuk ang norokno phunuknai do. Agi rogo bo ani vlog rogo ang share khaijakno swkangni ani vlog rogo ta hwnkhe Norok to aphuru nada naiya naiya saimanya, tabuk bo atwini ta norok to full video ani naiya ang saiman tongo. Haiphano ang phunugo ta norokno. He naini te naithu, naini te naio khoroksa khoroksa, haiphano besir bangno full video naiya. Hingke ayang conference hall o se chini do, tere ni hingke oro hingke office wngkha, office o kisa ang hapnai tabuk. Hingke eko office o hapya khe chwng conference hall o haphaikha, haiphano borok kwrwi kho ta, borok kom kho. Chwng khoroktham se kho do, hingke tei rok phai kho goja. Hina hali ekdom khali. Haiphano tini kom no chwng noi dos jona rok se wngnai do, chini obo lakhpoti ni ta, lakhpoti ni CSP rok chwng hingke chikon mikon samung khailai twi tamo na nogo tongtwtwi kisa khaikhe kisa le man bwla. Area under কতটুকু এরিয়াতে উজনি এরিয়াতে কিতা আইব? কানি। তোমরা ফর্মের এক সাইডে লেখা রেখা দাও। 1 কানি ইকুয়াল টু, ফর্মের সাইডে একটা কোণাত লেখা রাখো। 1 কানি ইকুয়াল টু, 1 কানি লেখো। Tabuk hingke paikha do, dolo hingke office o hapna tongo, ang khe haliya phaikha hingke no hapjak hingke ba tabuk khe haliya tabuk hingke nogo thangjak. Gari hingke pura 3:30. Thang tongkha borok phaising, borok phaising thangsinai. Hari sorok pura khali. Yango bo tongja. Kaisa bo gari phaina to naisima tongnai. Yango khe eko berai lai tonglaio, hamplo chwng phaijak nogo. Bor phaisa. Nono sokpaya kuna sin tongmula. Sokpaya kuna sin tongmula. Omayo, chikon tiyan hare. Oh, miring mani. Ai, hampu saka puro phai. Hey. Tamsa. Tamsa. Kun sutu jai bela hanu sokpaya kuna sin to. Bede tar norok nogo thang phaikha. Yang nasi riko hai hingke de. Tata di, tata. Tata hingke de, tata, sakla do, tata hingke de, haplo. Ayo, nor bede. Takla te je phai. Mo kati mano photo photo nang gai. Yang hi photo photo lai chalai pho borok. Ai, sakla yang hagade. Nangani borok sak thok sak. Ma, bon oro tono kiskiri blang ha. Kok de mankha, kok de buji kha. Buji kha. Hai hinga de. Hai hinga de. Tata hinga de, tata hinga de. Tata hinga de. Miring mani. Mo naharo. Naharo, nahade, nahade. Ei, koyango phai bol thwnglai. Ei, ha? Ei, kayang motor se, yang motor se duita tongo mato. Yango khai ko sira. Pa mang khamla sa. Juta sudah jaha. Juta bo kajak te. Nang burung sini himang ka. Ani mukhang kukjak ta, mom kwlai himang khna. Mukhang ko sama khwak to kha, abo sini obok chawi. To hon sa ta ma to. Kwlai ni sakla, kwlai ni. Asuk sasak khai tini, sasak khai tini. Sasak khai tini. Thampi wara ne. Thampi wara, sasak khai di kok. Lama kang aja setan tongbo. Kwthana jachina. Hai, tamo thampi wara thampi. Hinkhe dolok tabuk hinkhe ang mui song tongo dui ko, tok bahan rok hinkhe pale mole chalani hinwi song tongo ta, hinkhe yang muni si tongkha ang yang gorom rwi tabuk kari siri sinai do. Jotono chini ono tini pale mole song wngkha chalani hinwi mwnai song phaikhe bwla ma song tono kwrwi bujono thangjak hinkhe chwngbo khwna thanai. Hinkhe ko jotono ani buaijwk song bai chalani hinwi tongkha yang ani buaijwk hinkhe muya mungsa song sinai hinkhe ang khe mairok song sinai tei mai mungsa hinkhe tok bahan mungsa yango hinkhe tongwi a bai dal song tongo do yango hinkhe. Hinkhe obo bai ni tokhoro chalai sinai ta. Palai malai khai.